yang te yang o e ko e ram ma dui u la ma ba be ka re re da na e a be na to ko te kiem da di ma ra he ko ti mo o e ba e sa ya yu lam na ka nam ra e ko lam ka be ka de am be sa e yo nga la e bo lam ta e a be da bi ken gal e a la e bo la ta la ma ga be ka de am bo na ka nam o e ba e da am chang ha sa e am na mo be ga yang to bu da chan ban nom na ka nam na ai mo yang man be e a da chan ban lang e chen ka na ai mo yang byot ta ka nam ra he ka ti mo na ka nya ang aloy na ko pande a ora he ko mot e do ora he ko nang ti mo vet brela e ba ya tho la vet tam ne ya tho la ko pu la e ko ya la par ju kam man yo ka do dang den do ka man ora he ko mot ti te am ya lo e a do bu ka ba ban ha nong de lam lam ha e a nao de lam cho ai ga la nam nam ha ka e lo la de ang ka na e voi ai la ka bring bring sa na gram la be bram bram na ka na atlam ne be ka e ko ya ka na la e na nge no jum kon ka na e a be mo po cho o ka tlam ne be ma po jo ko ti yo vui de jan ta ko tol ai re klom mo long cham o la be ka nam mo choang to te be ka nan mo tu lam yang vai hom hek ben ye ti tan long be hom doi tam ti tan ku sa de la par ju ti ye be mot be ra lam lam pre sa ka tra ding deu oi ra rem et be sa pre ko sa rem et pre bang ke tum ba ka nyu na la e ko e ba be sa ta na e ko ta ka e na ang e da ta ro e de la e be de to i to ha na ang ma go ha em gon ma e bai toi eo kra bon ni nai la e be choak e be ka lao lo ye ke chu chin ting la lo hanang la e ko be ka ang chi ba ya be klang pan ya e be ngat toi ba ka nam la to ka pa yang byot da ka nam lo ra he ke ngot ti ma ko re kro e ba de nam e kram na e ba de nge bot la de re ngot de ai cao hàng rong lai làm nè lá bộ mỹ đi e ko lai cao hàng sĩ lai làm nè lá bộ ma yam na kanap ang de cao le ye ba lai e bơi de ka jam do le e de sai de ayer ye ông bơi na tar hiu ko ti mo ai la ka ang ye kra de ai ang to kra an la e ko ang ye kra dan ma di la amala ka ta abra la e amala ngama e la ka pla ha mon ba tar vet na vet ba e boy bu be sa lam ne be te to mo e nào amad lang lang lam ne e be no chi tron lai ko ha ne be ka ko bre la on chi ro e ba e be mo ka ba e no e na ka char lai ge de sai om lai pat mo tom ti da dei mo tu
ang takapati barela era kasan ko ilati ang ingot ya lalam ate ngap lelam tapi yang gila ka eko ate ito iklan na yo kadunik ang timo Sa kaar mo bab sa kaar mo